hangkai omang nirok mandang nirok hangkai Rita Debroma hangkai Bisal Debroma. Rita Debroma sabo. Rita Debroma hangkai jebet hazang nini bihik. Bihik Ojit Debroma ni. Ojit Debroma. Hangkai boba sawo lokorong bos kang ang sai si manlia obo thanai rok ko bono bui tongkhoro sa ano ang si jari oi mani yaklo ano boi borok leng ni toni khan sawo. Botam na ki tatal sana nangka. Abo niji basinane lama abo bobo rutogoi okong na sakana. Kintu sotyo kothai okog yabo. Boje jeta khana mane ja mokol beto jeng nugian bagino jeng as ok khai ta maya tangka ba ta ting ting dabu khana ka agina asa jawab jela thango phayo omtiro hni khanawa ngai je dino pathajang dino mela tonghono mela hangka jela o jaga phaike po phaike hangkai bus kangni ko busajak bai o buphano bus kang talari kala hangai mela nainyan bage asala bai thangpo Ang Batamani horo. Batamani kota. Abo to time to samia. Dinota. Thanga gai nisa bori ti bikalo gai khari kala hangka nisa bori hangka bo mutri thangko ka samia thangmaro. Hingga bodoi bo si ko nisa bori ni time pai thangai bo sijakana. Sijaka hangka aporo gai no hangka bo bekta kisale ko khaine bele bi ting tong ka ba. Mana bo sijapuro phai sokoi be komela danyero. Hai sampai pi hangkai nukha hangkai bodoi kisi misa bihing do bo tamong khabat to samia hangkana ba je kuno khaikena hongsa phungni pana yakte sema kana amon te hangkai bartom khakya bodoi oklok rok ti jabiang ti khabat to samia ke phan nugya borok akorban khakya hangka tom khakya bisnaw chikalai bihik o thine bihik Ojit Debroma bihta omong bai khung muthupka ko kono awas khaimalia a jeta sala hangai bokhoro ko bari rekha umti khai bokhoro purai cheke khaikya engai bothi bai tankha rod bai bari rekha tungke motari hima ma abo bai bosuka ora bus kangti bosuka ukulukti bosuka umti khai bokhoro pura cheke cari khiuka mela hingke bojago mela choli tongo khumulang anando mela hamada abo dinanya thanglai abo nongnai ngai mane bosajak kosuno o chera jikontia tongmani bono bo muthai kalangka bosaino bo nisani ongko tablet cari kalang khatana ngai boki o chlaki sanjan siminde phaijagara abo to sanja theke da phaijak okota phaijak abo to ang saibia ngai boisawo kanamane areta samay o jeta madar khai peye bro areta samay gantamoi o gari phirok thamani khana puthru aro jeta thruksa tongnai rok humtei taiko ngai o ngo chala kha bojagani o chala hangka jompui chala ni hingga jompui chala toma para seni samana patang temarliya para emne mutu malia na malia ngai tabuk abu nang kan norok oba hai kubai kok dungko pati mungni kok tama mani thangka tabuk norok tamo bizar nai toisa ani bizar hangka to hijabani baijo jeta kotu ekdom shasti ke pathamani mana shast tini botla bana phasi si ang order nam sunga phasi si nam sunga ngai kong ni kok tabuk ko manjak mani yagulo talsa talilla gono norok bai rang bai phan paile ya nang kang ken norok ki rang na hoi je paile sile sinai abo to rang bai phan paikya abo to abo police biya go tungta abo jeta paro grobi chala hangka sengabo samia jodi rang bai yok to yokhano he norong no si rang ri suwana kesta re si hairo re si abo abo si sengo abo no sengmani me ganna phayong to bothar jakha borok no jodi tundir phai mangkala ang mani mano ana phai jodi kathang kai te tundir phai mangka abang ka mani mano rang kai ang mani me ya nini tam boy jek de hena bini nukuni lokoro kha borokha beng tham borokha kuno jawab korija bangni the no jawab kroi miya bolong no kas to khanya thangka masapon thangya osrai jete busa kuso tomari abono tal hangka anga buso kuso kise bisa saimano abono borok bu to khaida sasti khaikya ok khaikya sangabo tapra saibe nangkai Ojit Debroma ni botar na bin tarana nggak deng teh o pati muna gitu nggak teh tam sana musung ani sama sana musung mah hangkai ani bainyo jadi khoti khaya woi jeta bo o khandang ma chala bai bokhari pan thanga abangka ni tesa santeng ka ma ani bai ba
bini besar betul mang ni teman apa pusipan dong kamu kosto kai pano dia kira kira pakai pusi me ada ba kan nang kari thang de nang tom ni pakai bano akorban kai nama no hotta kai nang ba botana nang ba ne abono ani ekta jawab nayo tom ni bagai nang hanga nang jodi bono saja hanga nang yakari thang ni ba nang bobai jodi yoko hanga nang 풍자 풍리 버릇 지킬 답게는 부판데 부탄은 또 কোনো দরকার করে গন্না দর বাবা হাই বিচার শাস্তি নাই আবনো আনি যেটা ভাইনো যেটা এত কষ্টকে বথাকা মানে ফাঁসি রিমা খাচ্ছে আনি সন্তোষ দङ